Mbwenu naakubwine turi abo. Turi babiri. Noositana. Naarugeza oha? Ori oha ninkwetanta? Tori muramu wangye. Tindikumanya ekigambo ky'omwaka ekibugambo esenene. Ngu esenene. Ngu esenene zangye. Noositanaka. Bitu obwokuna. Noositanaka. Haza iwe noositanaka. Mbwenu tintanaka. Reero nko ntugire ogire ebyompa tindikubyenda eriizooba niinyenda esenene. Enjura ya buri izooba. Enjura ya buri izooba Ruhanga wangye ebihimba akabyajundura omu musiri byo tukore ki? Reeba Sureera, ebisiimuura, omwana naabinaga ahu yaabona. Ayi! Reka ngye kutuura mwana we. Mugurukyeyo. Wakurugayo kandi mbogoya okawabire okuzitakanisa akanzeretere. N'okuzisiima. Kasha okuzitakanisa na ryari? Konka shi ogu kawatema omunyara. Kandi tinkucwanisa niiwe. Ninga eihunga ryakihirika. Nazetemera. Watiihaho na noobaasa kutema mbogoya nk'egi. Beitu togireka, omuntu mutwireyo yazireeba, yagira ngu nanda size egi, takwenda erengire aho. Wanyetegyereza? Hare ezikuzenda, nk'oku zirikuza kuhika zishatuka. Wakimanya. Hatakaagira omuntu n'omwe ou waagira ngu aguza mbogoya, naagurize. Wagurize? Naagurize. Esente shi ziri? Naagurize, eky'esente tikyawe. Eky'esente ndiyo nindundaana esente. Ija manya, ndiyo nindundaana esente z'amaizi. Ekya kyanyine. Esente z'amaizi? Hati bwire ryo twazaara bwire amaizi tooragiire aho gagagaba. Nambwenu na hati enjura neegwa. Kwonka nyowe nindeeba nkagagabira abantu. Buri shaaha yoona byata, guma otangirize abiri nkagure nkungurire. Mbwenu bari hatarimu amaizi tigaijwire. Hariyo takakukomorora. Reeba nakuteera n'amaizi aha bafu nku oriija ohikye noonaaba. Ninaaba kwonka nakweshengyereza ebintu ebyo bikatutaahamu munonga. So n'ezo mbogo ezi waareeba. Bityo nk'okugamba ekintu tikikuhwa. Tikikuhwa. Manya ija nkushoboorore. Nshoboororera tureebe. Wareeba, niinyenda mita egi oku erikushoma, oyiheho ogire ki? Ogireebe. Reero eshanga egarukire eyeyongyeire. Wagireeba? Ija. Kari 30. 30. Kandi niyo imagine 30. Kandi enjura erikugwa buri izooba, buri izooba, naguzire egungu riri aho. Kasha amaizi kagaba. Shana aho noona ngume ngyende n'ekishumuruzo kyaho. Kitware. Wagireeba? Noshanga So mbogoya ezo zo. Noshanga gariyo nigashiisha omwana wawe. Mbogoya ezo ezi orikureeba. Ndiyo nindundarunda obusente ngu ngire ki? Nshashure ekiro ekyenyine. Ekyo reka kuyomba. Bityo buri dakiika oba nooyomba. Ninyomba ti orikunteeza omutwe omu byangye. Nambwenu hati ningya waakora timbogoye, timbogoye. Barundaana ebintu tibamanya ababitwara. Ekyo tikye, haza otanjuma. Kwonka okunda okwetonganisa. Ningira ngu naakugambira nyowe ekyetengo kyangye. Hati kanze kureeta owaki, owambogoya azitware. Haza hati ogu ku ndaagume naamutuma, ati yaakuziriire oku, ati yaakugira. Naakugambira ekigyendererwa ky'okuguza mbogoya ezi, niinyenda kwongyera ahakuba nduhire. Naakihurira. Mpakiise naaruha. Naakihurira. Kare, waaba waabihurira, nyowe tinyine shonga. Niinye orikubureeminga ngu niinyomba buriijo buriijo. Iwe otaaha nooyomba. Tihariho obu oragizireho obusingye ngu ogambe gye. Reka nze kuhuumuraho. Irooko ohuumure. Reka mpuumureho nyowe turazaara ryawe orwango. Egyo engoye ekakuze ngu ogume ogitarujegyere eshaaha yoona kerya eine omugasho. Ogwo n'omurimo gw'abashaija, gw'abakazi. Naanye bareebe omukazi nkikiire mba ngu ninza kugitarujegyera. Ahabw'enki? Hoona emirimo yoona nyowe ekambaho eta? Kwonka eshaaha yoona tinkumanya. Amelia! Ameli! Aishi wandorere, nkanshangirirwa ninyekorera emirimo yangye. Nibwo waaza kunkorera. N'eki kandi wamutumaho nka watandika kumweta. Kandi wareeba ngu ekyaro kyona baramanya ngu omwana ngu eki. Kandi wareeba ngu namutuma. Kashi yaza. Nyowe nimanya. Hati iwe. Hoona omwana kayiija hati juba hati okatandika kanaho yahuumura onatereka akasya na kesi z'omunju ziiha ishomero. Mbwenu shi ku yazisyemu yaza hi wareeba ngu nyowe namutuma. Hoona shi ka waayeta ekyaro kyona Mary, Mary. Kwonka nangwa eki nanyenda kukugambira, omwana akaheereza ekya mushanju, tomureka akaza kuhuumurira owaabo, akaza owa nyina, akaza kuramusyaho nyina. Kuhuumurira owaabo shi ogwo mwana? Akaza kuramusya nyina akabamu, mbwenu shi we otamusiire? Owa nyina nkamureeta mureetsire ente tutabingaruramu. Kwonka noomanya eki ndiyo nimmanyisa? Noomanya oku ahu yaabaire yaahika arikuza kuza omu boarding, barikumuhandiikira otubaruha, arikutushereka omu mabeere. Tinkwenda omwana asiisikarire aha kandi obe nomublaminga. Omwana, nyowe niinyenda omwana ahuumurire aha. Kandi nookira kwekwasakwasa ebitarimu. Niinyenda omwana ahuumurire aha, niinyenda n'okuronda esente nkamureetera owa coaching akaguma naamwegyeseza. Mbwenu tinkureeba ahabw'enki noogira ngu aze. Abe naamwegyeseza aha aherize Kyamushanju? Arikweteekateekyera second. Weeza oine esente. Kasha nizimbona ote? Kandi ogwo mwetsire owaawe, kare n'ondiijo, kare niwe ndeebiremu ngu naabaasa kunkorera omu biro by'omu maisho. Omu biro by'omu maisho? Kare. Nyowe tinyine nshonga, nyowe. Omwana mureke ahuumurire. Nyowe naninkuhabura nk'omuzaire, ku oraabe otakireeba, ku oraabe otaine maisho g'okukireeba, nyentsya oryaba noorira, oraba nooyefuuza. Kandi otarigaruka kugira eki wantaho, naakuhabura. Kwonka ogu omukazi ogira ekibi ky'enda. Hati, ku waareeba, nyowe niiwe oine enda shi. Ku waareeba hati, omwana wawe yaruga aha ishomero nshemereire kumugurira enyama nk'egi. Ningira ngu hati omukwatiire omusyo ogw'okumwetera, omusyo ogu omukwatiire nangwa atarya egi nyama. Niinyenda ngu agire ata shi? Kasha hati, teeka omwana guma. Mbwenu egi safuriya y'enyama ningirya ningiheza ki? Niinyishe. Ruga aha mwana. Nyina ku araabe naamukunda ahabw'enki yaamumpiire azaara ondiijo. Ebyo bikahwa, ebyo bikahwa kwonka hati. Waahurira? Kare, irooko. Ya. Ka nyowe nteekye naayeteekiire, noija kurira, mbwenu shi ogwo owaaruga aha ishomero akahika naaza kuzenga. Amene. Flask tizikwija kukwahwa, ahabw'enki ahu Imwe. Iwe mukazi. Mwasiiba muta? Omwaka naagureeta. Naazireeta esenene. Ate naanye nongambira esenene ngu ngyende. Obe waazireebireho? Reeta enanka egi. Kandi esenene ezi kumanya ngu n'ez'omwaka ogu. Reeta rya senene. Reeta enanka egi. Reeta akataasi, reeta akataasi. Esenene nazireeta, reeta akataasi. Niinyenda kuzibara. Niinyenda kubara esenene ezi. Nibazisya, niinyenda kuzibara. Niinyenda kuzibara. Mwije hanu manya. Nootaasya ebintu, ija ndeetere ekitebe. Reeta ebitebe bibiri. Rahuka. Rahuka. Egumire, egumire ki? Esenene niziija kuguma omu mwaka. Ija manya nanka. Esenene ezi mbaire ninzenda. Aho ndeka nyoko ashutameho, shutama. Esuwaani z'omwana. Ija mbanze nkubarire ebyangye. Kwata ezi nanka ozitaasye omu nju. Esenene ezi wazireeba? Wazireeba? Niinyenda kuzitondora ndikuzibara. Ku nihaburaho n'oru. Reero ngu banywani baawe baija aha. Ngu ati reeba mami yaareeta esenene, n'esenene n'ezangye. Omuntu warya ata omwaka omu ondiijo? Shutama aha mwana. Kwonka kandi oine ekizibu. Nyenda ozisigaho niinyuma ninziribatira. Kandi ku waakugira oti wampa ezitahikire, kwata. Wareeba? Niinyenda ogume ofunge 10 10. Waahurira? Ezi ni ibiri, ishatu, ina, taano, mukaaga, mushanju, munaana, waatandika kuzinaga, mwenda, 10, ku naagyendaho rumwe. Kwonka noomanya ngu Niinyenda kugume mbare 10 10. Obu babaire bakora omushaija w'okwo oruguru bakamukora omuzaano gw'okukoma ebitookye. Ezo tizaaba 10? Niiwe Tondora gye manya baraaje kukukoramu omuzaano. Esenene ku naagyendaho orusenene iwe kandi obwo ninkwata omutwe ahi zaaruga. Iwe wareebire omusiri gw'esenene ninga ori aho? N'esenene nazo noozijumira omwana? Bishi omwana n'owooha? Ka naabashoboorora omwana omwetsire owooha, ka n'owangye. Bariya ku naaburaho orusenene iwe ogume oteeka, ezo naazikubarira 10. Iwe ku otatondora senene. Tokankwatisa senene. Otazikwata. Wagira ki? Hati orusenene nk'okutondora esenene ekafiireho. Hati orusenene oru hati noorubara oti, rwaba ekicweka rwaba ki? Esenene iwe okanozanisa esenene, torutoora n'ezindi. Ori omushema. Nobu wakugira ngu oze kuhuumurira owa nyoko nibyo ebi. Ndiyo ninkarwanira entaro tukakufa. Tondora esenene. N'ebivune ebyo ebiringwa guma obirekeho. Yesu akiine omurimo. Akiine omurimo shi. Mbwenu nk'owakureetwa nkaha akashanga otandamiriire esenene. Iwe ebyo n'ebyawe. Dore ko omwana akaba niwe yaanaka esenene. Ebyo n'ebyawe. Emwe, ibiri, ishatu, ina, itaano. Kotakatiire wiwe. Taho gye, cwa gye. Reka kucwa ebiguru bihango. Guma ocwe amapapa n'otuguru otukye. Ebindi bireke. Sente niinyenda kuzibara. Omwaka tuba guri omu maka. Mbwenu shi omwana yaanazikana. Abo banywani. Hakagira owaija naamwimaho? Ata owo. Ha, iwe niho waakureebera obubi bwa Desire n'oburungi bwe. Senene ezo mbwenu nooziiha obwati kamutwe. Niinyenda ozikarange, na nyija ninza kugaruka nzibare. Nangwa nyowe tinkuzikaranga. Sente reka kweshinjisa rusente hati oraba kuzikunda. Ruhanga akangerera embabazi obu naashangirwe ntakurya otukooko. Otukooko? Haza mani kyenda na n'okuronda enanka ebitakuri. Ebitakuri, ebitakuri nimbikuteekyera. Zihika niinyenda zihikeho. Reeba wagira oti. Reka kweshonga. Obu otaragyenda okudabura ahabw'omweshongo, iwe waruta omu kanwa wazarugayo. Naazibara, waahurira mukazi we, waazireeba. Waazireeba, waazireeba. Haza nshange ngu haburaho rumwe. Waareeba? Kwata nanka ogwo, ogume nootonora orukunama. Hagyendaho rumwe niiwe ogyende. Hati iwe omukazi we, ezo esente nizikarange n'amooya gaazo. Ahakuba nyowe naabareeba ebyangye ebirungi. Ahabw'okuba na waazishogora niziza kukyendera. Muzikarange. Waronda kukaranga okarangira muhara wawe tokunkwatisa sente. Nibutuhagamu oburahagama zireke. Muzikarange n'amooya gaazo. Nikyo naagamba. Haza nshange ngu goona mugatemu goona n'amooya gaazo. Hati zaayeyongyera. Ruhanga wangye. Oti Ruhanga waawe, Ruhanga waawe ki? Oyende ebitakuri by'okuziriisa. Nikyo muriira twona twona. Mwana we, runda runda n'esenene za sho atakwitira. Kwonka taata nawe hati atandikire kubiiha, hoona shi ezo ezi yaagira ngu tuzikarange n'amooya, mbwenu hati obwe tizaaza n'okunsiga. Kandi zaaza n'okunsiga kandi hati mbwenu ariyo nanteera yaagira ngu ntazishogora mbwenu ngu niziza kukyendera nawe naabiiha mbwenu. Mbwenu nazo za nangwa akoonyo naakapima gye. Mwana we orya esenene za sho, nibakwita eriizooba. Omururu gwaza kukuhitsya nkahi? Naaba nindeeba omwonyo. Oti naaba nindeeba omwonyo, tiyazibara noomureeba? Otakuza kurinda akakweheraho. Ronda eby'okukwatisa. Orwo n'orugyezigyezi mangu ndugye aha. Reeta hanu nze kuzibiika. Kaza reero na hati kariyo nikafutana. Kaine omururu nk'ogwishe. Hoona shi omuntu torireeba mwonyo, torireeba zaasya. Apaana. N'owakondoora aho. Naakingaho otakiiguraho. Kandi omururu gwawe, embwa egi yaataahamu ekarya esenene za sho, eriizooba nitufa. Obwo otakuhurira niiwe oine obushuma nk'obwa sho. Ohuriire? Ninga watandika kurangisa eki? Kanza kunindaho. Bantu nibaza kunteera banteere enjara. Ndeeba omwonyo. Ekizunda two tokatuyoraho tukarahwaho. Wangye. Mwana mwana. Kunu kahahuumura gye. Kahanuuka nk'esenene nizo waanotondora kwonka kashuka nizinuuka nk'ezikarangire. Twakarangire. Zirahi kitompaho? Yaasiga yaazishereka yaazibiika omu nju ningira. Yaaza hi? Yaaza omu kibiina. Omu rukiiko. Nahare? Nahare. Mbwenu yaazibiika? Yaazibiika omu nju. Ziri omu nju? Tozinyiramu shi kyankibaasika? Asha hati nimanya yaazibiika. Mbwenu shi eju ebe ya muramu wangye, nikyo nikyetaagisa. Haza ndagyetaaga okashanga ndikugimanya. Ogu mukazi ka yaaza omu nju nkatarugamu zamuburira shi. Waazibona? Kazaabura. Zaabura? Ego. Reero ningira nawe yaasiga yaazisibura. Hoona shi yaazitahi? Tinkumanya mbwenu. Zaabura. Naabaasa kuba yaazita nk'omu kabada ahi ntahika shana. Mbwenu zaazabura. Ogyende gye, niinyija nawe ari nk'omu by'okwija. Obu zaabura Mukama asiimwe, mbwenu ku yaaturya naanye naanariireho, bambaza kunteera zikwingana ki? Mukama asiimwe obu zaamubura. Eizooba ryawe. Mary osiibire ota? Naasiiba gye. Enju keigwire waahingura nooha? Osiibire omu nju esenene za sho zirimu? Kandi. Ka ninkubuuza ku otakwenda kungarukamu, owaigura enju nooha? Ka noosha ngu tiwaahakinga. Tinahakinga onyetsire omushazi, tinahakinga nondeeba ndikukugira ngu otakahingura embwa etakataahamu. Reeba oku ndikumubuuza oku aguma ayegaramiize. Ninkubuuza tokabaasa kushoboorora. Reero otasigiire otairemu poloti ningira embwa zaahingura. Ntatairemu poloti? Onyetsire omushazi. Mwasiiba muti? Turi aho. N'eki ka nootongana kandi? Nintongana tinkusinga. Nootongana. Yaaba esenene naazita omu nju, naakingaho. Mbwenu ku naashohora aha, mbwenu orwigi rurangaine. Mwareeta ezanyu shi ninga ezangye? Kandi niho waareeta esenene naanye. Mbwenu hati noomanya tinkakwata senene okimanya. Noha kunya ngu tihariho senene? Nyowe nimanya zitari mu. Taaha omu nju ompe esenene zange. Tinkatahire mu nju. Esenene, tihariho senene. Rahuka, rahuka. Hoona ezi nizo senene mazima, esenene ezi nareeta. Twara n'esenene ezi ka nzikushukye n'embwa zirye. Esenene ezi. Esenene ezi. Mushema. Niwe mushema tufiire. Esenene zange. Muza. Ija. Tindikwenda. Orareeba nindya esenene? Warareebire omukyaro bamutanga aha mwaka. Twara kuri, orareeba nindya esenene? Mufu w'omutima. Nibaza. Obu waija waitu bakakugira ngu nindya esenene? Orareeba nindya esenene? Zaza konka. Iwe esenene zaza. Mwagira muti muzikange n'amooya gaazo. N'amooya tigarimu. Niinyenda esenene ezi. Noozishaba oha? Iwe mwana. Mubuuze, tiwashanga nimubuuza. Iwe noona. Konjogire, konjogire kikarengarenga. Shutama. Tindikwenda kushutama. Nkakwata omutwe. Niinyenda esenene ezi. Nondi nkarya akasenene tokaza kunkwatira esenene. Esenene niwe ziri. Ninzenda mbwenu. Tinasiba orwigi ndukingire, esenene wazitahe? Esenene ezi ninyitiraho omuntu. Narya senene. Kora otazirya mwana. Mwana we esenene zaza. Bishi waza. Okagamba iwe wata esenene. Nimbita. Niza kutega enkoni z'esenene. Wahurire, wahurire. Nombuuza ki noona Naataha omu maka gange. Ningira niiwe wamugambira ngu oine esenene omu nju. Ko niiwe warareebiremu. Obu naakubuuza kotangambira ngu Nora yaija. Iwe Nora yaija ata yashama. Mukwate ekinwa kiife. Iwe omukwata. Mukwate yife. Yashama. Ogwo mwana yashama. Ogwo mwana mwandiire esenene niwe yashama. Ogwo mwana yandiire esenene. Mwana we oshutama. Nanye noza kuntaba esenene. Aruga. Tindikwenda. Tokankwatisa ebyara by'esenene, twara kuriya. Za kunkwatisa ebyara by'esenene. Mwana we. Niwe yazikugaburira esenene zangye nye. Ninye nakuha esenene iwe? Iwe. Hona. Waruga aho wagyenda waza kugambira muramu waawe ngu aha hariho esenene. Mwazirya hamwe na n'omwana waawe oriyo aza kumbuuza esenene. Nimuntengera okufa nomanya ngu mwantanga aha mwaka ninfa. Tofa shi? Hati naaza kufa manya. Tofa shi? Nikyo mukwenda. Ekyafiire ni tata otaragarukire. Naazigurira embwa, embwa tinzi eriyo neezirya. Reka niiwe waziheereze. Eriyo neezirya. Reka niiwe waziheereze. Beitu we Nora naataha ata omwangye omu? Niiwe wamureeta. Iwe na muhara wawe, iwe na muhara wawe mwine akakungu na Nora aha buri kakiika. Mutebeekanise. N'embwa yanyu egyo ei mwaziha, mutebeekanise. Wazigiheereza. Reka ndeete enkoni. Gumaho ogireebereho. Mugumeho. Oreete ki? Enkoni. Nogyeteera. Wagira ngu. Reka ndeete omusyo ogu mbacumite. Kandi ku mwaguma, buri omwe areete esenene ebiveera 10. Kitari ekyo ngume omu maka gangye nyenka. Mwiroko. Oriya ati Nora, ogwo ati tindya senene, tinza zikurya omu maino. Omukazi ogwo aine akahugye. Nontengyera okufa, nombanza aha mwaka ngu nfe. Iroko, torikugitaahamu. Otarareeta esenene, ka ngume nyenka. Nikwo mperwa nezigyenda. Hati mbwenu nk'ogwo omukazi, oku nkugamba agira ngu enki? Hati ntuuze emondi, azinga ashaariire, zaahwamu. Mureke. Mbwenu abakazi. Iwe no nigaashi. Eki naakwemerereza, eta engaro zaawe tureebe Nora. Harimu ki? Tihariho mpaka. Kandi komanya. Omu ngaro shi ndakureebamu ki, harimu ki? Ezo esenene waziiha? Konka nabwo noosesa. Ezo esenene waziiha? Konka nomanya ngu oine akamanyiiro Nora. Owangye wogiye kwendera ki omukazi atari okashanga omwana kandi esenene notanga muramu waawe wa mwaka. Otari mushema. Hati nyowe kuri nashanga mutarimu nkashangaho esenene. Nomanya ngu eki ekintu nikizira. Nantakariiho esenene ezi. Hati nyowe ekyo nayinza kukiroota ngu tokaziriireho. Konka esenene nozirya ota omu maka? N'omu maka shi? Owaawe naho n'omu maka? Nozirya ota omu maka? Nyowe isheka tinkarya senene, iwe ngu warya esenene. Manya owaawe. Oheze kuntarika ngu nkatwara embuzi yaawe, mbwenu esenene ezi nizikuhitsya. Eibanja n'okwihura. Hati mbwenu naakubwine turi abo. Turi babiri. Noositanaka. Narya ez'oha? Oriyo hariya nkwetanta. Tokora wangye. Tindikumanya ekigambo ky'omwaka eky'ebigambo esenene. Ngu esenene. Ngu esenene zangye. Noositanaka. Bitu obwokuna. Noositanaka. Haza iwe noositanaka. Mbwenu tintanaka. Reero ngu ntugire ogire ebyompa tindikubyenda eriizooba, niinyenda esenene zangye.